Mutongoria wa mung'ethaniro mari hamwe na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho matinda makihura muriongo icigo-ini itiganite kaunti-ini iyo. Wana Nyali hoye! Nyali hoye! Mutongoria uyu wa mung'ethaniro ekinyitie mwena wa Mombasa mbere ya mucemanio munene wa ngwataniro ya NASA uria utanyitwo kiharo-ini gia Tononoka muthenya wa rucio. Kesho Tononoka. Kesho Tononoka. Kule tutaonana na Jubilee ana kwa ana. Sawa? Sawa sawa? Mung'ethaniro werekeirie mihango yao mwena wa gicua-ini thiku nini tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kuma kuo kuri ateti 15 mathamire Jubilee kuma kiama-ini kia ODM. O hindi o ino maabitha a borithi ni marugamitie mucemanio uria urabangitwo ni Jubilee kiharo-ini kia Mvita mitani-ini tu kuma Tononoka ni undu wa itumi cia ugitiri. Handu ha uguo Jubilee magakorwo na mucemanio wa mwena wa Malindi kuria munini wa President William Ruto aratanywo gugekinya. Tutakuwa hapo Municipal Stadium Malindi wa Jubilee. Tutakuwa na wageni wengi, tutakuwa na naibu wa rais, tutakuwa na gavana wa Kwale, tutakuwa na gavana wa Tana River, tutakuwa na wajumbe wote wale wanaosimama sahihi kwa viti, wale wako kwa ofisi, tutakuwa na kina Senator Mwazo, tutakuwa na kina Joyce Lei. Timu yote ya Pwani tutakuwa hapo kesho. Pia tunachanganya kwamba ni sherehe yetu ya kudivunia ya kwamba ndani ya Pwani tumepata viongozi wengi sana. Mwena wa gicua-ini ukoretwo uri gitumiro kia ODM na ikinya ria Jubilee kuhota gwitahira ateti kuma gicigo-ini giki nirio rurumurite mung'eng'ano gatagati ka miaho ino yeri o andu makigeria gwetha kura githurano-ini turorete. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.